حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني، حدثنا يحيى بن عباد عن فليح بن سليمان. قال حدثني رجل من بني عباد يقال له عبد الوهاب بن يحيى بن عباد عن عبد الله بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها قالت: ما كانت الذراع أحب اللحم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكنه كان لا يجد اللحم إلا غبا، وكان يعجل إليها لأنها أعجلها نضجا. Memberi hadis akan kami oleh Hasan bin Muhammad Az-Za'farani. Berkata Hasan, memberi hadis akan kami oleh Yahya bin Abbad daripada jalur Fulaih bin Sulaiman. Berkata Fulaih, memberi hadis akan kami oleh seorang laki-laki daripada Bani Abbad yang dinamakan baginya Abdul Wahab bin Yahya bin Abbad daripada Abdullah bin Zubair daripada Aisyah radhiyallahu anha. Berkatalah Aisyah, "ما كانت الذراع أحب اللحم إلى رسول." Tidak adalah daging lengan itu yang paling suka daging kepada Rasul, tetapinya pekerjaan ada ianya Rasul tidak mendapati daging kecuali dalam keadaan jarang-jarang. وكان يعجل, dan ada Rasul menyegera kepadanya daging lengan, karena bahwasungguhnya daging lengan itu yang paling cepatnya daging nisbah matang ataupun lempuk. Jadi dalam hadis nyoe yang riwayat daripada Aisyah, dipeugah lé Aisyah, Nabi kon galak keu asoe fa keue, ha, asoe fa keue. Nabi kon galak suka kepada daging lengan, karena memang paling cinta keu daging lengan, ha, atau keu asoe fa blah rot keue. Tapi, neupeugah lé Aisyah, Nabi jareueng neupajoh sie. Di teuntèe na gob seudeukah lagoe neucok mangat. Ha. Di kon konsumsi sehari-hari daging nyan. Di Nabi galak fa rot keue kon karena satu dan lain hal, tetapi karena nyan nyang gèt lumpok, nyang gèt masak. Ma nyang tacok kan nyang gèt masak ilèe. Laén gohlom gèt masak, lagèe muloh. Muloh nyang bagaih gèt masak kan bak pruet ih. Nyang bak rhueng gohlom gèt masak, nyan bagian pajoh bak teumpat panggang kan pajoh nyang pruet-pruet ilèe. Nyang bagaih-bagaih masak. Tidak lé gob bukan pajoh nyang pruet nyang rhueng hana hai nyang ka masak lé, ka masak lé pajoh. Jadi Nabi jareueng-jareueng pajoh sie. Maka watèe na Nabi menyegera kepada daging lengan karena nyan nyang a'jal nudjan, nudjan nyan matang ataupun lumpok. Kan? Di dalam teugeue bak qauluhu walakinnahu kana la yajidu lahma illa muddatan ba'da muddatin. Sampai geupeugah lam saboh hadis sahihain daripada Aisyah, "Kana ya'ti alaina syahru ma nuqidu fihi naran." Adalah datang di atas kami satu bulan, tidak kami hidupkan dalamnya bulan tersebut api. Na nyang kadang ka idong ka meugantoe buleuen hana udeb apui bak dapu rumoh Nabi, nyang dum hana makanan. Nyang na i rumoh tamar dan ie. Tamar hana payah tagun. Ie hana payah tagun meunan nyoe jép. Jadi Nabi jareueng-jareueng bak enteuk tantang ban cerita baroe pajoh sie nyang didukung oleh haba Saidina Ali peugah meunyoe 40 uroe hana tapajoh sie sigoe jeuet keu brok akhlak. Tantang Nabi tiep uroe pajoh sie rumoh hana. Nabi tiep-tiep sigoe pajoh sie nyan pih ata gob seudeukah, ata gob jak mè, gob jak meukhauri keu Nabi. Nyang rata-rata geupeugah lé Aisyah, rab sibuleuen kadang-kadang, kon rab sibuleuen, cit sibuleuen. Kadang-kadang meusigoe peudeb apui hana i rumoh. Itu saat peudeb apui, pulang na daping rukok, saat peudeb apui. Wa kana ya'jalu, ya'jalu nyan yasra'u, na yasra'u ila dhira'. Menyegera Nabi kepada daging lengan. Di tena ureueng hidang sie kaméng, awai neupiléh nyang daging lengan ilèe. Nampak turi. Karena beda, meunyoe di Aceh ka ikoh-koh. Di Arab hana ikoh-koh, meuboh hana iduek kaméng. Ha, maka taturi nyang teuh nyang lengan, nyang teuh nyang kon. Ha, nyang teuh nyang fa keue, nyang teuh nyang kon, Nyang kon pakeue. Alasan li'annaha a'jalul luhum awisyah nudjan. Karena daging lengan itu yang paling cepat daging atau kambing nisbah matang. Jadi asoe sie nyang bagaih that lumpok, nyang keu asoe keue. Nyoe bak sie leumo asoe peue kheun? Asoe baba. Hana neuteupeue jih, peue tanyong nyan. Asoe baba sang, na meunyoe bak ureueng meugang nyan meureupah-reupah dah, ilôn beuasoe baba. Nyan asoe baba dak tatagun tapeugét reundang, adak ureueng-ureueng nyang igoe geuh ka meurap mulai ie trét-trét sigoe-goe, ha, nyan jeuet pajoh na upu. Tapi meunyoe roh asoe peue saboh teut nyan bak punggong, ataupun asoe rhueng nyan kreueh meuurat. Meunyoe asoe baba nyan leumbut, walaupun sie leumo rab hi lagée sie kaméng. Ha, ilôn jameun yoh buet-buet na tugaih jak bloe-bloe sie ureueng meugang bang. Ka jeuet muphom bacut walaupun hana muphom that. Oh, kalon. Ka teubiet luwa dah, meususu hana lé. Ka muphom alasan, nanti lam hadis jeulaih neupeugah lé Aisyah, Nabi galak keu sie kon kareuna doyan makan daging. Ha, doyan bahasa inoe. Kon kareuna doyan makan daging, tapi kareuna, peue kheun, kareuna Nabi jareueng-jareueng neupajoh daging, tapi keutika na sigoe-goe neucok nyang paleng bagaih masak. Dibèe habéh watèe inan. Bak ureueng Arab, nyoe ureueng saleh-saleh nyoe hana galak geupeuhabéh-habéh watèe. Nyan lam keadaan nyang kali pernah lôn cerita, tajak padum-padum droe ulama-ulama di Timur Tengah, hana geutem jak meuhabéh-habéh watèe, jak duek-duek trép-trép that hana. Nyan meunyoe jamé kira-kira hana muphom bak droe, muphom ngon nyan. Geutanyong ju langsong, peue ka abéh peureulèe ngon lôn, peue na hajat laén. Ha, meunyoe ka abéh, ka jeuet lakèe idin, ya, meunan ju. Tanyong hana, adoh pike na mangat. Ha, breueng-breueng latèe lagèe hana geuwoe-woe, keu han geuwoe ju. Nyan ulama idéh Arab hana lom, meunan ju langsong-langsong. Ha, tanyong peue na hajat ngon lôn, ha, ma hajatuka tanyong, ha, tanyong peue ka abéh, nyoe ka abéh, nyoe ka abéh peugah laju, nyoe ka abéh, até ka jeuet lakèe idin, ilôn na keugiatan, na tugaih nyang laén. Hana gak meuhabéh-habéh nyang meutrép-trép nan. Tanyong hana beutôi-beutôi na keugiatan, nè pih droe teuh tan keugiatan. Lé tayue woe jamé, droe teuh hana keugiatan cit. Keugiatan ya, ni hana keugiatan laén. Ureueng nyan beutôi-beutôi na keugiatan, keugiatan teumuléh keumarang, nyang yakin keumarang, hana geuwirid. Tolak ah. Ka holom. Di dalam na sambungan ataupun bacut penting na bacaan, wal makna, maksud dalam hadis Aisyah tersebut, anna khatirahu syarif yatawajjah ilal lahmi. Até Nabi nyang mulia, khatir nyan goresan até. Nabi watèe geukalon hidangan daging, até geuh langsong teugores meuhadab keupada daging, lituli faqdi wujdani, karena lama faked mempeurdapatnya daging. Ha, nyan kan jeulaih kan, berarti Nabi kon makanan siuroe-siuroe uroe. Nyoe tanyoe lumayan lah, ada hana tiep-tiep uroe, nyang 3 minggu sigoe sabe na pajoh sie. Pulom meunyoe lé tajak bak khanduri. Nabi hana. Nabi ada geujak dakwah that, pane na ngon sie teurimong. Meunyoe lagèe geujak utak, ngon batèe teurimong kon ngon sie. Tanyoe, nyoe, tanyoe teutap dakwah. Ha. Khauri lom, ya jemput lom ngon moto. Ha, lheueh nyan ni, ibi panggong lom, ibi khauri, ibi seudeukah lom. Nabi pane ngon batèe sambot. Trok Madinah baru. Man trok Madinah pajan nan, teuma tinggai 50 thon teuk umu Nabi tu kan. Likot-likot nyan, likot-likot nyan pane na, kan hana keamanan laju. Meuka trok Madinah mantong na prang, ah. Mungken prang di kota Madinah, teubiet luwa, jak u Uhud, jak u Badar. Ha, meunyoe gohlom jak Madinah, ka rata-rata lam kondisi nyang hana menentukan tu, kondisi nyang hana menyenangkan. Jadi, Nabi neutawajjuh, tawajjuh kon tawajjuh meunyoe nan, tawajjuh mesti menghadap até, langsung fokus até kepada daging, pikiran kepada daging, karena lama faked memperdapatkannya daging. Sebagaimana dianya itu muqtada tabi'i, ya, muqtada tabiat. Tabiat manusia, Nabi kan manusia, Nabi kan memiliki a'rad basyariyah. Geutanyoe manusia ka jeuet keu tabiat, biasa watèe lam hidangan takalon nyang jareueng na. Miseu dari khanduri keu khanduri, bunoe poh 9 baleue khanduri bak meunasah bông beutô. Nyan poh 11, poh 12 ka tajak bak khanduri miseue di meunasah mideung geudong. Nyan kan takalon nyang hana tapajoh bunoe na mata, mata tanyoe keunan teutuju. Nyan tabiat manusia. Manusia watée saat makan biasa mencari sesuatu yang jarang. Nyoe ureuëng ka trép luwa nanggroe nyan hawa kuah pliek, biasa meunan. Maka tasambot jamé nyang dari luwa nanggroe, jamé Aceh pih. Nyoe jamé nyang kon Aceh, ha, itu. Ha, nyan tatagong kuah pliek, picék asam udeueng, ya kan? Nyang bagi-bagi meunan lah. Bék jamé baleueh woe di luwa nanggroe, luwa nanggroe tinggai keu 5 thon, Kentucky tasambot. Kentucky. Biasa pajoh Kentucky deh kupu gohlom. Burger ngon nyan tasambot. Burger juga biasa pajoh. Ya, nyang gohlom biasa nyan tasambot. Timphan tapeugét, ha? Lugok. Nyan deh meunan lah. Pu burger. Tanyoe kon generasi burger, generasi lugok, generasi timphan. Oh, kalon. Kan. Sambungan ju langsung, nyoe peureulée lôn peugah sabab ata takalon meusurah bunoe mah mangat tamah yakin dan mangat tuoh jaweueb teukeudi na ureuëng nyang mempersoalkan. Maka sebab keadaan Nabi menyegera kepadanya daging lengan akan sebagai sur'atan nudjiha, karena cepat matangnya daging lengan. La kauniha ahabbal lahmi ilaih, bukan karena keadaannya daging lengan itu yang paling suka daging kepada Nabi. Dasar atas barang yang geupaham oleh Aisyah radhiyallahu anha. Yang menurut pemahaman Aisyah. Ma Aisyah ureuëng sajan keu leubeh teu'oh. Tanya brok zan tu bah, cit geubela lakoe. Nyan awai that brok zan ni lé. Bék meunan cara teumiké. Lakin arafat annal ladzi dallat alaihil akhbar annahu kana yuhibbuhu mahabbah tabi'iyah ghariziyah. Wa hadza la mahdzur fih kama marra. Tetapi arafat, puan. Arifta, lakin, walakin arifta, tetapi engkau ketahui, annal ladzi dallat alaihil akhbar, bahwa sungguh perkara yang ditunjukkan oleh beberapa hadis, sesungguhnya Nabi menyukai daging akan sebagai suka karena memang faktor tabiat. Tabi'iyah ghariziyah, ghariziyah nyan tabiat. Nyan meunurot peumahaman nyang geupeugah lé Aisyah, Nabi galak keu daging karena cepat matang, daging lengan, kon daging secara umum. Nabi suka daging lengan karena cepat matang. Meunyoe meunurot tapahami dari beberapa hadis, Nabi suka daging lengan karena memang tabiat Nabi galak gata nyan, karena jareueng-jareueng na. Ha, nyan walaupun lagée nyan itunyok lé hadis, kheun Teungku Hasyiah di dalam, "Hadza la mahdzur fih." Ini tidak ada larangan padanya. Dikon sesuatu yang dilarang yang jeuet keu merusak atau mengurangi martabat Nabi. Wajar, wajar Nabi galak keu daging dan daging lengan, di samping bagah lumpok, bagah matang, juga karena Nabi jarang-jarang memperdapat daging. Nyan hanjeuet hana mahdzur nyan, kon sesuatu yang terlarang. Peulom nyoe trok bak tingkat tapeugah nyan Nabi hana lé zahid. Kiban hana lé zahid? Kadang-kadang 6 buleuen sigoe bajée sie, tapeugah hana zahid. Haddatsana Mahmud bin Ghilan, memberi hadis akan kami oleh Mahmud bin Ghilan, berkata Mahmud, memberi hadis akan kami oleh Abu Ahmad, berkata Abu Ahmad, memberi hadis akan kami oleh Mis'ar. Nyang baréh nyang geusabit Mis'ar. Qala, berkata Mis'ar, sami'tu syaikhan min fahmin. Min qaumin, min fahmin, min fahmin. Aku dengar akan seorang syekh dari Paham, Fahmin. Fahmin nyan nan teumpat, dari Fahmin. Ha, atau nan ureuëng. Biasa, meunyoe ureuëng an nah. Aku dengar akan seorang syekh dari Fahmin. Syekh nyan bernama adalah Muhammad bin Abdul Rahman. Qauluhu min fahmin, patah fa dan sukun ha. Hadza huwa alladzi alaihi ta'wil. Aku dengar akan seorang syekh daripada Paham. Qala, berkata ianya syekh, aku dengar akan Abdullah bin Ja'far, yaqulu, berkata ia, sami'tu, aku dengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala, berkata ia, inna atyabal lahmi lahmud dhahri. Sesungguhnya yang paling bagus daging itu daging dhahri, dhahri nyang rueng. Ha, nyan ka menentang. Nyan bunoe Nabi paling galak daging lengan, nyan malah neupeugah Nabi nyang paling bagus daging neupeugah lé Nabi, yaitu daging rueng, rueng bahasa Aceh. Nyang bahasa Indonesia daging punggung. Ya kan? Ha, meunyoe punggung bahasa Aceh, pinggul atau bokong bahasa Indonesia. Meunyoe punggung bahasa Indonesia nyan rueng. Zahru lawan jih butun. Butun rot yup, zahru rot ateueh. Ha. Jadi, neupeugah Nabi nyang paling bagus daging, yaitu daging punggung ataupun daging asoe rueng yue. Bahasa Aceh asoe rueng. Di dalam qauluhu qala wa fi nusakh yaqulu wa qauluhu inna atyabal lahmi lahmud dhahri, ai inna aladzal lahmi lahmud dhahri. Wajah munasabat ini hadis bagi terjemah, anna atyabiyah lahmid dhahri taqtadi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akalahu ahyanan. Ha, nyoe nyang cerita lam bab nyoe kan tentang udom, udom yang namanya udom lauk. Lauk berarti untuk menyedapkan makanan. Ha, berarti wajah munasabat geusebut hadis nyoe dalam bab, karena watée saat neupeugah Nabi nyang paleng gét daging, daging punggung, menunjukkan bahwa Nabi na neupajoh ata nyan. Karena Nabi suka yang bagus-bagus, suka yang baik-baik. Innallaha thayyib wa yuhibbut thayyib. Haddatsana Sufyan bin Waqi', memberi hadis akan kami oleh Sufyan bin Waqi', kata Sufyan, memberi hadis akan kami oleh Zaid bin Hubab, daripada Abdullah bin Mu'ammal, ha, daripada Ibnu Abi Mulaikah, daripada Aisyah radhiyallahu anha, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, berkata ia, "Ni'mal idam al-khallu," sebaik-baik lauk itu cuka. Cuka meunyoe jameun, meunyoe tanyoe sira lah, sira ngon untuk peuleupah makanan. Meunyoe jameun geuboh cuka. Haddatsana Abu Kuraib, memberi hadis akan kami oleh Abu Kuraib, kata Abu Kuraib, memberi hadis akan kami oleh Abu Bakar bin Ayyash. Abu Bakar bin Ayyash mengambil daripada jalur Sabit bin Abi Sabit Abi Hamzah As-Sumali. Sabit Abi Hamzah As-Sumali mengambil daripada Sya'bi, Sya'bi pada Ummi Hani. Qala berkata, qalat berkata ianya Ummi Hani, dakhala alayya Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, "A indaka syai'?" Datang di atasku oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, maka berkata ianya Nabi, "Adakah di sisi engkau itu sesuatu?" Ha, Ummi Hani nyoe bintu Abi Thalib, aneuk inong Abi Thalib. Berarti saudara perempuan Sayyidina Ali. Jadi Nabi neujak bak rumoh Ummi Hani, trok keudeh neutanyong lé Nabi, "A indaki syai'? Adakah di sisi engkau itu sesuatu yang boleh dimakan?" Faqultu la, maka aku jawab, kata Ummi Hani, "La, tidak ada. Illa khubzun yabis, kecuali yang na ruti yang kering. Wa khallun, dan cuka." Jadi Nabi trok u rumoh Ummi Hani, neutanyong lé Nabi peue na makanan, seuôt lé Ummi Hani, "Nyang na ruti tho. Ruti tho dan cuka nyan nyang na. Nyang laén hana." Faqala, maka berkata Rasul, "Hati." Ha, bawa kemari. Ha, mé keunoe. Ada ruti tho bijeuet, mé ju keunoe. Ma aghfara baitu min udumin fihi khallun. Tidak akan pernah sepi, ha, tidak akan pernah kekurangan rumah yang, tidak akan pernah kekurangan rumah daripada lauk yang dalamnya rumah itu ada cuka. Keuneuk peugah inan, rumah yang masih ada cuka di dalam rumah tersebut tidak akan dianggap kekurangan lauk. Sebuah rumah tidak dianggap kekurangan lauk selagi masih ada cuka di dalam rumah tersebut. Aghfara nyan, di dalam teugeue, qauluhu ma aghfara bait min udum fihi khallun, ma khala bait minal udum. Tidak sunyi rumah daripada lauk yang dalamnya rumah ada cuka. Berarti rumah yang masih memiliki cuka belum dianggap rumah tersebut rumah yang tidak ada lauk, atau sebuah rumah tidak dianggap kekurangan lauk selagi masih ada cuka di dalamnya. Berarti meunyoe ék cuka mantong na i rumoh, hanjeuet peugah hana sapeue na. Maka keunan teugeubeuet bu lé jamé nyan teungku pajoh laju peue-peue nyang na mudah hana sapeue na. Kon geuseuôt jamé hai dumnoe ka kiban hana sapeue na. Cit meunan nyoe sama-sama muphom mangat. Meunyoe hana muphom hék teuh, hék lé geubeuet, hék lé magun, jamé pih hana tahu diri lom. Ya sama-sama muphom, hana masalah, adak geubeuet bu tho pih hana upu. Nyoe dumnoe ka leubeh. Ada pun leubeh, baru na bu. Kok yum tu peuseunang até ureuëng po rumoh. Jamé peuseunang até ureuëng po rumoh, ureuëng po rumoh peuseunang até jamé. Nyang lagée nyang indah. Hana jamé tok peuseunang até ureuëng po rumoh, ureuëng po rumoh hana, ataupun teubalek jih. Kan, jadi inoe menunjukkan bahwa lam hadis nyoe nyang jeuet tapahami berarti di samping kesederhanaan makanan Nabi, ha, meunyoe teuka tabeuet likot, hadis likot tentang Nabi makanan mewah-mewah sabe, nyang jih hanjeuet cok saboh hadis. Nyang saboh hadis tok tapaham bisa menyesatkan. Na nyang haba ulama silang kitab, patuwoe lôn nang, hadis nabawi nyan mudhillun, bisa menyesatkan keu ureuëng nyang hana mengerti. Maka meunyoe tapahami hadis saboh tok, saboh tok hadis tapai, ka jeuet keu dali tentang Nabi pajoh mangat sabe-sabe. Dai hana, apa ruti tho pajoh ngon cuka. Malah komen lom lé Nabi, "Ét na cuka mantong lam rumoh, hana geuanggab rumoh nyan kekurangan lauk." Kan. Kemudian haddatsana Muhammad bin Musanna, memberi hadis akan kami oleh Muhammad bin Musanna, kata Muhammad memberi hadis akan kami oleh Muhammad bin Ja'far, kata Muhammad bin Ja'far memberi hadis akan kami oleh Syu'bah daripada Urwah bin Murrah, daripada Amru bin Murrah, daripada Murrah Al-Hamdani, daripada Abi Musa Al-Asy'ari, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, berkata ianya Nabi, "Fadlu Aisyah 'alan nisa ka fadlis sarid 'ala sa'irit ta'am." Keutamaan, kelebihan Aisyah di ateueh ureuëng inong-ureuëng inong nyang laén sama seperti kelebihan sarid. Sarid nyan ruti nyang geucang-cang, ruti nyang geupotong-potong, geulhab ngon kuah. Nyan kheun sarid. Sama lagée kelebihan sarid di ateueh ketinggalan makanan nyang laén. Jadi Nabi neupujoe Aisyah. Aisyah tabandeng ngon ureuëng inong laén sama lagée kelebihan makanan sarid ateueh makanan-makanan nyang laén. Sarid ka lheueh likot uroe nyan, yaitu ruti nyang geukoh-koh kemudian geulhab ngon kuah ataupun ngon daging. Di dalam wajah keutamaan Aisyah, dan kalau tabeuet bak teumpat laén, geupeugah Maryam nyang paleng utama ureuëng inong. Kemudian Khadijah, nyan pakon ka leubeh Aisyah, kan jeuet cok saboh hadis cit. Ha, wajah keutamaan Aisyah ateueh ureuëng inong nyang laén, itu barang yang diberikan akan Aisyah min husnil khuluq, pada bagus akhlak. Akhlak nyang paleng utama. Jadi, gét, indah, baiknya sidroe-droe ureuëng inong gara-gara akhlak. Kon laén, kon tari. Nyan hana peugah na, "Ma u'tiyathu minal jamal, ma u'tiyathu min husnil khuluq." Ha, jroh akhlak, wahlawah mantek. Ha, manis tutur kata gobnyan. Tutur kata Aisyah bisa membuat Nabi tenang, leupie até. Ha, kon tutur kata nyang kasar, kon tutur kata nyang watée tawoe rumoh lagée tawoe lam nuraka. Ha. Lôn kalon uroe nyan watée Ustaz Samad geusaran na lam anggota tim ustaz nyang gohlom kawin sidroe ureuëng Aceh. Ha, geukheun nyan, "Kalau kau mau cari istri, kalau di Samalanga mau deh. Kalau mau Samalanga, biar saya bilang sama Abi Zahrul, Pak." Ha, kan nggak jauh Banda Aceh ke Samalanga, Pak. Kadang na ureuëng inong deungoe, kadang geutem. Keuneuk deungoe apa dah. Nihan, yang kau cari istri, kalau kau pergi 3 hari nggak pulang-pulang rumah, pulang sehari tidak seperti pulang ke neraka, katanya. Nyan muphom batra, berarti peurumoh gobnyan saba ureuëng. Berarti adak 3 minggu geujak, geuwoe rumoh siuroe sagai ataupun sikhan uroe sagai, nyang kali geujak lom, ha, nyan berarti hana sama lagée geuwoe lam nuraka. Nyan hana, mana tajak 3 minggu ban tawoe rumoh, paké peue nyang na atah-atah kupe. Jadi beumeunita nyang beuhalawah Halawah mantek, nyang tutur kata jih manis, teuwoe rumoh teunang até teuh. Rasa-rasa lagée lam syeuruga, teuwoe rumoh sang ka trok nuraka. Ha, nyan fasahatil lahjah. Fasahah lahjah, lahjah nyan dialek, dialog. Lahjah, lahjah lam kamus dialek ni. Gaya bahasa, cara dialog. Sabab dialog nyan pih kan beda-beda ureuëng kan, ada ureuëng gasa. Teutanyoe lôn tameukawen ngon ureuëng nyang agak tinggai binéh glé, nyang gakeu keu lakoe kah, kah binéh kawoe laén awak. Hana fasahah, hana faséh lahjah jih. Wujudah karihah, judah karihah, jud, jud idéh peue deh. Bagus, ha, jawad, jud, jud karihah, bagus tabiat, razanah ra'i, teguh pendirian, ha, teguh pandangan, dipandang memiliki pandangan ataupun kon pandangan mata, maksud pandangan pikiran. Memiliki pikiran yang teguh, hana mudah berubah. Ha, kiban? Ha, hana mudah goyang. Enteuk meunoe, bunoe ka pakat puasa gara-gara hana ngon peue bloe makanan. Dok ka goyang lom, ka ipeugah hawa teulontong. Ha, nyan hana. Hana teguh pendirian nyan. Phon meunoe pakat puasa, nyoe lom hana teupeue uroe nyoe. Hana teupeue beulanja ka keu tapuasa dan teungku. Nyan meunasihat lé peugah pakat puasa. Lé peugah hawa teusang dak umi caluk nyan. Meunoe pakat puasa, nyan hana teguh nyan. Ha. Dan akal, razanah nyan teguh, teguh ra'i wal akal, nyan ata tafsirnya, makna ra'i bermakna akal. Tahabbub ilal ba'li, cinta kepada suami. Ya, sampai leubeh cinta keu nyang laén. Pulom meunyoe ureueng inong nyang jeuet buet jaroe, teucarông buet gorden kan? Nyan dak lakoe ka goh, hana pikiran nyang lakoe lam ulèe nyan gorden beuleueh. Atau teucarông beugöt jilbab, na di order lé gob, peureulèe jilbab tilusen. Nyan dak lakoe ka geuwoe, lam pikeran geuh jilbab. Jilbab. Nyan hana tahabbub ilal ba'li. Bermula maksud bahwa sungguhnya Aisyah paling utama ateueh ureueng inong-ureueng inong nyang laén, ureueng inong-ureueng inong Nabi sallallahu alaihi wasallam nyang na bak zameun Aisyah. Bèk takalon lam seulama umu donya. Wa illa meunyoe takalon lam seulama umu donya, paling afdal ureueng inong adalah Maryam binti Imran. Itu mak daripada Nabi Isa. Kemudian yang kedua Fatimah Zahra, yang ketiga Khadijah, yang keupeuet baru Aisyah. Ha, karena Aisyah nyoe pernah geulepaskan, geubi kebebasan lé Allah dalam ayat ketika Aisyah dituduh selingkuh dengan Safwan. Kan. Ka abéh nyang teubiet u luwa lom. Bèk galak that dalam. Nyang namanya dalam si galak, barang gapu dalam. Oh, hana idang 600 oleh di luwa. Bak teungoh, ya. Haddatsana Ali bin Hujrin, haddatsana Ismail bin Ja'far, haddatsana Abdullah bin Abdurrahman bin Ma'mar Al-Ansari. Nyan Ma'mar di dalam dengan wazan Ja'far. Ha, Ja'far, Ma'mar. Malèe pakon di Aceh Muammar, nyan wallahu alam. Tapi bina sabit, bina kali takalon mulai dari beuet mandum geusabit Ma'mar, kon Muammar. Ha, mungkin na makna laén kadang. Nyang galak-galak boh nyan, boh jih tabaca peue-peue nyang tuléh ju. Kiban nyang iplueng lidah teuh. Ha. Lagèe Ikrimah, Ikrimah meunyoe bareh sabit Ikrimah ureueng baca nyan macam tu. Akramah baca. Keu kiban nyang mangat soe. Bareh kiban nyang mangat soe. Hana lam nahu salah saboh amé untuk i'rab bareh nyan kiban nyang mangat soe. Bareh harôh kalon sabit jih, kiban nyang ka geusabit. Lagèe nyoe ka geusabit, payah baca lagèe geusabit. Ha. Ibnu Ma'mar sama wazan ngon Ja'far. Ibnu Ma'mar Al-Ansari Abu Tawalah. Abu Tuwalah, geusabit dhammah ta, Abu Tuwalah. Annahu sami'a Anas bin Malik, bahwa sungguhnya Abdurrahman, oh, kon soe nan terakhir. Ali bin Hujur, Ismail bin Ja'far, Abdullah bin Abdurrahman bin Ma'mar Al-Ansari. Ha, yang terakhir berarti Abdullah bin Abdurrahman nyan. Maksudnya Abdullah bin Abdurrahman ataupun Abu Tuwalah, annahu sami'a Anas, mendengar oleh Abu Tuwalah akan Anas bin Malik, yaqul, berkata ia, Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fadlu Aisyah 'alan nisa," keutamaan Aisyah ateueh ureueng inong-ureueng inong nyang laén, "ka fadli sarid 'ala sa'irit ta'am," lagée keutamaan sarid, sarid makanan, roti nyang geupotong-potong nyang geuceulup deungon kuah, 'ala sa'irit ta'am, di ateueh keutinggalan makanan-makanan nyang laén. Nyang geumé dua boh hadis untuk leubeh kuat lom tina riwayat-riwayat nyang laén. Haddatsana Qutaibah bin Sa'id, haddatsana Abdul Aziz bin Muhammad an Suhail bin Abi Saleh an abihi an Abi Hurairah radhiyallahu an, annahu ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawadda'a min sur aqit summa ra'ahu akala min katfi syatin summa shalla wa lam yatawadda. Memberi hadis akan kami oleh Qutaibah bin Sa'id, kata Qutaibah memberi hadis akan kami oleh Abdul Aziz bin Muhammad daripada Suhail bin Abi Saleh, daripada bapaknya Abi Saleh, daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, annahu ra'a, bahwa sungguh Abi Hurairah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawadda'a, berwudu, min suri aqit, daripada memakan sepotong keju. Rasul berwudu óh lheueh makan sepotong keju. Makna min sauri aqit, min ajli akli qat'atin minal aqit. Nyan makna sauri qat'atin. Makna jih berwudu karena makan sepotong keju. Peue makna keju atau aqit? Labanon yajmadu binnar. Laban nyang keras, susu nyang kering, susu nyang ka keras dengan sebab geutot bak apui. Susu watée geutot bak apui kreueh, watée ka kreueh nyang geukheun deungon keju. Nabi saat neupajoh keju neutueng wudu. Ha, peue makna tueng wudu nyan? Sabab na makna tueng wudu rhah jaroe, kon tueng wudu syar'i. Takalon teuk. Geupeugah lé Abu Hurairah, "Lôn kalon Nabi watée lheueh neupajoh keju, neutueng wudu." Summa ra'ahu, kemudian melihat ianya Abu Hurairah, akala min katfi syatin, makan ianya Nabi daripada bahu kambing, summa shalla, kemudian salat. Walam yatawadda, dan tidak berwudu. Kaméng geupajoh nyang ubé raya, hana tueng wudu. Keju nyang bék tueng wudu. Dalam qauluhu lam yatawadda min aklihi min katfi syah. Fasadrul hadis fihil wudu mimma massathun nar. Wa ajzuhu fihi adamul wudu minhu. Ha. Maka sadar hadis, sadar uram, ajzu ujong. Sadar hadis, dalamnya sadar itu wudu nibak makanan nyang disentuh lé apui. Aqit kan disentuh lé apui. Bunoe Nabi teuh neupajoh keju neutueng wudu. Nyang inan menunjukkan bak uram hadis, bak sadar, bahwa Nabi ketika neupajoh makanan nyang disentuh lé apui berwudu. Alheuh kemudian ukeue nyan neupajoh kaméng. Ka mungken kaméng meutah-meutah, pasti ka lheueh geupanggang. Nanti pajoh makanan nyang disentuh lé apui, neutueng wudu. Berarti lam hadis nyan, lam saboh hadis juga antara hadis saboh ngon hadis nyang laén. Lam saboh hadis laju, uram ngon ujong beda. Bak uram jih, Nabi neupajoh makanan nyang disentuh lé apui hana neuwudu, bak ujong jih, Nabi teuh neupajoh makanan nyang disentuh lé apui neutueng wudu. Nyang kiban cara tapeutanggung, kon mupok saboh hadis ngon hadis laén. Asoe saboh hadis je mupok. Kon antara hadis nyang pertama ngon hadis kedua, tapi lam satu hadis mupok uram ngon ujong. Wa jumi'a dihamalkan bi annal wudu awal bi makna lughawi. Wudu pertama dengan makna lughat, wa huwa ghaslul kaffaini. Sabab lam bahasa Arab na geukheun wudu keu rhah dua jaroe. Tapi kon wudu syar'i, wudu lughat. Di Nabi óh lheueh neupajoh roti keju neutueng wudu, wudu bermakna lughat, yaitu neurhah jaroe. Wudu nyang keudua dengan makna syar'i, makna Nabi hana neutueng wudu lheueh pajoh sie kaméng, hana tueng wudu, wudu syar'i, yaitu wudu seumayang. Hana mupok lé. Nyang bék mandua taboh makna nyang sama, mupok. Sabab meunyoe takalon kan leubeh brat kuto jaroe pajoh sie kaméng kan, ketimbang pajoh keju. Keju kan tho, kueh tho kan hana kuto jaroe, lagée pajoh phôi ni na kuto jaroe. Tageureutok mantong ka gleh. Masa pajoh nyang hana meukuto jaroe pih geutueng wudu, pajoh nyang kuto jaroe hana geutueng wudu. Maka geupeutanggong lé para ulama, wudu pertama makna wudu lughat, yaitu rhah jaroe, wudu kedua bermakna wudu syar'i. Haddatsana Ibnu Abi Umar, memberi hadis akan kami oleh Ibnu Abi Umar, kata Ibnu Abi Umar memberi hadis akan kami oleh Sufyan bin Uyainah, Sufyan Uyainah daripada Wa'il bin Daud, Wa'il bin Daud daripada anaknya, dianya anaknya itu bernama Bakar bin Wa'il, mengambil daripada jalur Zuhri, ha, mengambil daripada Anas bin Malik, qala, berkata ia. Ha, nyoe berarti termasuk hadis riwayat ureuëng chik daripada aneuëk. Jadi karena hadis riwayat akabir anil asaghir, asaghir anil akabir, aba anil abna, abna anil aba. Nyoe termasuk hadis yang diriwayat lé ureuëng chik dari aneuëk. Ha, karena bunoe Wa'il bin Daud geucok bak aneuëk gobnyan, iaitu Bakar bin Wa'il. Ha. Ureuëng jameun hana malée-malée, nyang ka lagée inoe, inoe mah tijeuet tanyong sapeue bak aneuëk, ya keuh. Kan biasa ureuëng gampông kan droe hana jak beuet, aneuëk ka malém han geutanyong kan. Nyan aneuëk seumeubeuet meunasah han geujak. Teungku laén seumeubeuet baru geujak. Karena peue-peue tak beuet kan aneuëk lôn jih. Hai aneuëk tanyoe, aneuëk tanyoe yôh gohlom, yôh gohlom peue kheun, watée ka lheueh tapeubuet pane aneuëk tanyoe. Ka malém ka jeuet tacok iéleumé, kon aneuëk tanyoe lé nyang ka jeuet keu gurée teuh. Teumpat tameurunoe iéleumé, walau di segi nyang laén, aneuëk. Ha, ka idéh kan geupeugah Nabi, "Abauka salasatun," ayah engkau tiga. Pertama, "Abaukal alladzi waladaka, alladzi zawwajaka ibnatahu, alladzi allamaka wa afdalu minhum." "Abauka salasatun," ayah engkau tiga, kata Nabi dalam hadis, cuman kon hadis masyhur. "Abauka salasatun," ayah engkau tiga. Yang pertama, "Alladzi waladaka," yang melahirkan engkau. Yang kedua, "Alladzi zawwajaka ibnatahu." Ha. Lelaki yang menikahkan putrinya akan engkau, itu ayah tuan. Yang keulhée, "Alladzi allamaka wa huwa afdalu minhum." Jadi, lhée droe ureuëng chik. Maka keu gurée tahôi yah teuh cit, ayah rohani. Keu yah tuan tahôi yah teuh cit, keu yah droe teuh yah. Nyan karena makna lam hadis. Kan. Ho katanya. Berkata, ho ka berkata nama holi. Daripada Anas bin Malik, berkata Anas, "Aulama," membuat walimah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "ala Safiyah," di atas pernikahan dengan Safiyah, "bitamarin wa sawiq," dengan tamar dan sawit. Jadi, saat lheueh menikah Nabi dengan Safiyah, Nabi neupeugét walimah. Ka walimah nyoe dari pengantin laki-laki nyang beugét, kon pengantin perempuan. Ha, di makna aulama, kon awalama. Aulama sana'a walimatan, membuat walimah. Walimah itu kullu ta'amin yutakhad li hadisi surur au haznin. Setiap makanan yang dibuat untuk kedatangan yang membahagiakan atau yang menyedihkan. Hadis, hasil hadis yang terjadi. Karena na kejadian terjadi sesuatu yang menyenangkan, ha, tersedia makan, nyan kheun walimah. Atau kejadian sesuatu yang menyedihkan, tersedia makan, walimah cit kheun. Ha, di ateueh Safiyah binti Huyai, Safiyah binti Huyai bin Akhtab Al-Yahudi, dari keturunan Harun, saudara Nabi Musa alaihissalam. Ha, berarti Safiyah nyoe adalah salah satu isteri Nabi dari keturunan Yahudi, tapi kon Yahudi lawét nyoe, Yahudi yang menganut ajaran Nabi Musa. Sebab di Madinah kan na berdomisili saboh komunitas keturunan Yahudi. Yahudi Madinah. Yahudi Madinah na sama lagée Israel inoe. Israel inoe kon Yahudi nyang masuk lam kitab, ha. Kon Yahudi keturunan Nabi Musa. Walaupun nan nanggroe Bani Israel. Israel nyan kan awak hana nanggroe, awak ipeulet lé Hitler, ipoh lé Hitler jameun. Jak reubot nanggroe Palestin. Kon Israel, Bani Israel keturunan Nabi Musa, bèk tasalah muphom na. Teuh-teuh teuka galak keu awak nyan, peugah kan au puang kan keturunan Nabi cit. Nyan keturunan Nabi. Keturunan dajeue nang. Sawék, meunyoe sawék nyan ma yu'mal minal hintah awi sya'ir, sesuatu yang dibuat daripada gandum ataupun daripada sya'ir. Nyan kheun sawék. Arti Nabi watée geupeugét khauri pesta perkawinan, kurma ngon sawék sagai. Ngon kueh sawék nyan makanan nyang dibuat daripada tepung gandum, dicampur mentega ataupun susu, geulawok laju. Teuka thok, ka jeuet keu kueh. Nyan walimah. Tanyoe meunyoe hana rubah leumo saboh, han sah khauri. Ya kan? Meunyoe ngon eungkot tam khauri, na pui kheun-kheun lé jamé. Hana sie. Sabab dia Hanafi, Hanafi. Ya, Hanafi, ya. Hanafi Khauri. Ha, berarti Khauri beuna Hanafi. Mungkin Hanafi asal dari inan, nama Hanafi, rumah Hanafi ke. Hanafi. Sehingga ka jeuet keu lafai makna Hanafi, Hanafi, Hanafi bahasa Indonesia apa tu Hanafi? Ha? Apa tu? Oh, tidak dianggap. Ha, Hanafi, tidak dianggap. Hanafi meunan. Ha. Dia beuna kalimat ukeue nyan lé barô muphom makna. Hanafi tu nampu. Hanafi meunan, Hanafi meunoe, Hanafi meudeh. Oh, ka apa dia piôh? Ya piôh jih teutap hanjeuet lewat kan. Mam lain na masalah dah lewat tu ke. Ambek lewat piôh. Takheun saboh teuk bèk tanggong that. Ha. Teunang deh, tapiôh teupat watèe. Nyan barô poh 7 lewat 9 minit. Haddatsana Husain bin Muhammad Al-Basri, memberi hadis akan kami oleh Husain bin Muhammad Al-Basri, kata Husain memberi hadis akan kami oleh Fudail bin Sulaiman, kata Fudail memberi hadis akan kami oleh Faid. Siapa Faid? Maula Ubaidillah. Hamba sahaya Ubaidillah bin Ali bin Abi Rafi'. Ha. Maula Rasulillah. Beuna Maula Ubaidillah bin Ali bin Abi Rafi'. Abi Rafi' nyan maula, hamba daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti aneuk lamiet, lamiet bunoe kan? Ha, Maula Ubaidillah bin Ali bin Abi Rafi'. Abi Rafi' nyan maula cit. Ha, Ubaidillah bunoe cucoe berarti. Ha, meunyoe, oh, kon hai, Faid. Faid bunoe maula Ubaidillah. Lamiet daripada Ubaidillah bin Ali bin Abi Rafi'. Abi Rafi' nyoe maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, berkata ianya, maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyoe, haddatsani Ubaidullah bin Ali, memberi hadis akan aku oleh Ubaidullah bin Ali daripada kakek perempuannya yang bernama Salma. Peue atra cuman geupeugah lé Salma, "Innal Hasan bin Ali dan Ibnu Abbas dan Ibnu Ja'far atauha." Sesungguhnya Hasan bin Ali, Hasan aneuk Saidina Ali, dan Ibnu Abbas sepupu Nabi, dan Ibnu Ja'far mengunjungi lé mereka itu akannya Salma, nyoe lheueh hana lé Rasul. Lheueh hana lé Rasul, lhèe droe ureueng nyan geujak kunjungi Salma. Faqalu, maka berkata mereka itu baginya Salma, "Isna'i lana ta'aman." Buat olehmu bagi kami akan makanan, mimma kana yu'jibu Rasulullah, daripada makanan-makanan yang disukai akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuhsinu aklah, dan makanan-makanan yang geuanggap baik lé Rasul akan memakannya. Neupeugöt keu kamoe makanan nyang paleng geugalak lé Rasul dan nyang lé Rasul geuanggap baik memakan makanan tersebut. Wa qalat, maka berkata Salma, "Ya bunayya, wahai anakku, la tashtahihi al-yauma." Kalian tidak akan menyukai makanan tersebut hari ini. Nyan makanan Rasul pajoh, makanan jadul, makanan zaman dulu. Ha, nyoe zaman now, kan zaman dul. Zaman dul. Jadul. Ha, nyoe zaman now, zaman old lawan jih. Old tua. Zaman now, zaman sekarang. Nyang bahasa jameun jadul ke. Ya, jadul nyan mungkin lôn putra jadul. Ada jadul nyan zaman dulu. Jadi geupeugah lé Salma bak sepupu-sepupu Nabi dan bak cucoe Nabi, "Awak droe keuh han ék kapajoh lé makanan nyoe, keupeue kayok peugöt keunan. Nyan makanan ureueng jameun." Teutajak inoe tawoe rumoh nèk, hai nèk neupeugöt lugok saboh. Kan pasti droe kheun, "Alah, kak bloe. Nyan mantong sitato, mantong peue lugok-lugok." Aneuk miet inoe meukeuripèk han ék pajoh. Peugöt keuripèk di rumoh han ék pajoh. Nyang ék pajoh peue? Sitato, taro. Ha, kok nyang na ro-ro na. Qala bala, geuseuôt lé lam kawan meunoe. Dai geujak lhèe meunoe, dai geuseuôt ka sidroe. Ha, nyan dalam pih na geupeugah, trok keunan geupeugah lam kitab. Ha, peugah kana nyang seuôt nyang paleng rayeuk lam kawan. Ha, berkatalah soe nyang tukang kheun, weh lam. Hana geupeugah nyan bak saboh nuskah. Qalu, kon qala. Hasan, ha. Hasan nyang tukang kheun. Qauluhu, قالوا الجماعة إما لكونها خاطبت أعظمهم. Geuifrad dhamir beserta bahwa nyang cocok bagi kheunnya peurawi qalu bunoe, geujamak dhamir meudeh bèk geuifrad. Ha, karena keadaan Salma geukhitab keu nyang paleng rayeuk lam kawan, yaitu Hasan. Atau karena ureueng nyan lhèe ka bak sama tujuan untuk geujak peugöt makanan bak Salma, adalah mereka itu sama lagèe sidroe ureueng. Ha. Ti Hasan tukang kheun, kheun Hasan, "بلى, kamoe suka, wahai Salma, اصنعيه لنا, buat olehmu akannya makanan bagi kami." Nyoe geupeugah, "يا بني لا تشتهيه اليوم." Geuseuôt, "بلى, kamoe suka, galak jih kamoe mantong." Sabab ureueng nyan saking rindu keu Nabi, jadi ingin merasakan untuk menghilangkan rasa kerinduan kepada Nabi dengan makan makanan kesukaan Nabi. Sabab dia, "من أحب شيئا أحب ما اتصل به." Barang gasoe cinta kepada sesuatu, pasti cinta sesuatu yang ada hubungan dengan sesuatu tersebut. Sidang nyoe na pernah jameun tajak ngon ureueng nyan pajoh mi bakso gatok. Bakso gatot, bakso gatok. Ha, mandua jeuet, gatot jeuet, gatok jeuet. Nyan teuntèe ka teuingat dikeue ureueng nyan sagoe, talewat keunan tak pajoh. Ha, pajoh mi jangka buya. Jadi periksa pakon dah jak jangka buya. Pajoh untuk menghilangkan kangen. Na pernah kangen keu sidroe ureueng, ha, nyang pernah geupajoh mi jangka buya jameun. Geujak keunan untuk obati rasa kangen nyan. Nyoe lé cuco Nabi, sepupu Nabi, ya. Karena kangen that keu Rasul, Rasul hana lé ka wafeuet, geujak bak Salma. Salma ureueng nyang pernah magun keu Rasul. Geupeugöt makanan nyang geusukai lé Rasul. قال, berkata Maula bunoe, فقامت, maka bangunlah Salma, فأخذت شيئا من شعير, mengambil akan sesuatu daripada tepung syair. فطبخته, maka memasak ianya Salma akannya syair, ثم جعلته في قدور, kemudian geutaruh, geuletakkan lé Salma akan syair tersebut dalam kuali, في قدر, dalam kuali. Nyang keu dalam? وصبت عليه شيئا. Nah. وصبت, dan geutuang. Sabba deh. Sabba geutuang, geuplè. Geutuang lé Salma di ateuehnya syair tersebut, شيئا من زيت, akan sesuatu daripada minyak zit. ودقت فلفل والتوابل. ودقت فلفل, óh lheueh geutuang sedikit minyak zaitun, ودقت, دقت geupeuhalôh atau geucampur. Geucampur lé Salma فلفل akan lada, والتوابل dan rempah-rempah. Ha, geupeuhalôh lé, دقت geupeuhalôh, lé geupeuhalôh lada bèk geutik meuneuk-neuk meunan, na rempah-rempah nyang laén teumasuk aweueh, jeuramane dan sebagainya tu. Ha, nyang geuboh ju keunan lam kuali. Ha, فقربته إليهم. Maka menghidang ianya Salma akannya makanan tersebut kepada mereka itu sepupu dan cuco Nabi bunoe. وقالت, maka berkata Salma, "هذا مما كان يعجب رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحسن أكله." Ini termasuk makanan yang ada ia menyukai akannya makanan, dipeusuka lé makanan akannya Rasulullah dan geuanggap bagus lé Rasul akan memakannya makanan. Bunoe قوله فقالت يا بني لا تشتهيه, alasan لسعة العيش وذهاب الضيق. Alasan lé Salma geuklaim bak cuco dan sepupu Nabi han ék lé makanan nyang geupajoh Nabi jameun, karena ka luwah kehidupan dan ka gadôh kesempitan yang ada pada masa pertama. Meunyoe jameun masa Nabi keusempitan udeb, gohlom luwah, Islam gohlom le ureueng turi. Geutanyoe ureueng Islam payah le musom-musom, hana keubebasan. Ha, maka makanan jameun makanan hana sama lagèe makanan uroe nyoe ka mewah-mewah. وقد اعتاد الناس الأطعمة اللذيذة, dan sungguh beradatlah manusia uroe nyoe, uroe nyoe masa Salma nyan, akan makanan-makanan yang lazat. Ha, maka geukheun lé Salma, ureueng droeneuh neuyue peugöt makanan, deuh ka han ék neupajoh. Hana sama masa Nabi ngon masa jinoe. Tapi karena ureueng nyan saking kangen that keu Nabi, tetap senang menyukai makanan yang pernah geusukai lé Rasulullah. Tetap geudesak Salma geupeugöt. Habéh nyan lé. Cit nyan, wallahu alam. Hana habéh-habéh lam pasai makanan nyoe. Sigoe keuneuk insya Allah habéh. Wallahu alam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.